Ja lähen, siis ma olen kaardist väljas. Ei, kõik oled kaardist. See asi lindistab seal juba, jah? Iga oli võib Peeteri lõputama. Kalju. Tere tulemas. See on Y-galerii. Siin möödus minu... Ei, siin möödus minu 20. Praegu saad, jah, kui sa enne, kui sa nagu seda tere tulemust tegid, siis sa ei täiesti napilt nagu kaadris, niimoodi, et noh, peal aega, jah. Aga nii saad. Nii on okei, jah. Nii on okei, nii on. Jah, saad tervenisti oled. Tervenisti või? Oh. Või tahaksid? Jah, ei las kokku, jah. Mis ta on? Okei. Mis ongi terve dokumentatsioon, kes sa olid? Ma olen nii pikk, et ma olen las kirni. Täna on 2. märts 2014 ja Y-galerii on saanud napilt, minu põhimõtteliselt ongi saanud 10 aastat vanaks, et täpselt jaanuaris, mida oli 6. jaanuar minu mõelest ikkagi avati esimene näitus 2004 siin ruumides. Ja nüüd me kolime, et homme annan uuele omanikule võtmed üle ja edasi ei tea, mis saab. Ootan ise ka põnevusega. Võib-olla räägi seda, et kuidas sa siia tööle tulid, kelleks sa said, mis töökohale, mis positsioonile sa tulid ja mis su töökohustused olid alguses? Ma ei ole siin nagu asutuse siseselt mingit karjääri teinud, et ma kandideerisin kohe pärast kõrgema kunstikooli lõpetamist. See on siia nagu galeristprojekti üks tööle, et Grigori Lotman läheb kuhugi mingi üritus toimus. Et kandideerisin siia tööle, sest et Margus Kiis oli just nagu lahkunud sellest ametist või lahkumas. Minu mõelest ka mingite pingete tõttu eelarve probleemid, linna lubadused, nii nagu see kogu aeg on olnud rahastamine ja sellised probleemid. Ja minu mõelest lahkus väikse skandaaliga, selle kohta vist on artikul. Ja mina võtsin üle 2007 aasta suvel tema programmi aasta lõpuni ja olin üksinda siis, täitsin kõiki funktsioone, alates eelarve koostamine, rahade taotlemine, programmi juhtimine, programmi koostamine, aruandlus, reklaam, no kõik. Istusin siin valvurin, aga siis aastate jooksul julgesin hakata mõtlema suuremalt. Mõtlesin, kuidas oma tööd teha huvitavamaks ja mugavamaks, hõlpsamaks, funktsionaalsemaks. Ja edasi võtsin tööle poole kohaga valvureid lisaks. Jõuaks ise rohkem. See oli vist umbes siis, kui ma hakkasin artist kokku nüüdi korraldama koos Raadiga. Ja nüüd siis juba eelmisest aastast ka tegelikult kuraator selleks aastaks, aga noh, vaatab, kuidas projekt edeneb, ruum, et kas see kuraator siis saab mul üldse rakendatud.
Et ja selles mõttes nagu algusest, kui sul oli ka küsimus, et kuidas ta on võibolla ajas muutunud, see põhimõte, siis jah, ta algas kunagi nii nagu kõik galeriisid Eesti Vabariigis. Kuidas Eesti Vabariigis on välja kujunud see tööprotsess, et on avatud konkurs, hästi laiapõhine programm, selle huvigruppi rahuldamiseks siis ka laiapõhiline selline valik, et kõik osapooled oleksid kuidagi kaasatud, kõik ideoloogilised osapooled võib-olla näiteks. Mis tuleb välja on kunstis väga oluline, et midagi arvestada. Ja siis... Ja nii oli. Ja siis mingil hetkel sa hakkasid tajuma, et ei tule häid asju või et kuna see alarahastatus on kunsti valdkonnas nii suur probleem, siis kunstnikud ei ole motiveeritud nagu tegema kõike ise ja vastutama algusest lõpuni ainult ise oma projektidest ja galerii on lihtsalt selline ruum, kus siis seda näidata, mida nad on teinud, aga mulle tundub, et sellised, kui on üks inimene, näiteks kuraator või koostaja, kuidas iganest tahab ennast nimetada poliitilise korrektsuse huvides, siis kes jõuab rohkem nagu tegeleda, vaatab veidi kaugemalt asja ja skeenet suudab navigeerida ja nagu teise pilguga ja siis need toimivad paremini, need on kommunikatiivsemad asjad. Kuigi kui ma nüüd läheb nüüd sellele, mis on kõige paremad näitused olnud või mis asjad töötavad Y-kis, siis seda ma olen alati rõhutanud, et tänu sellele, et ta on väga keeruline ja sopiline ruum, siis siin töötavad on keskkonnapõhised formaadid, nagu näitused, mis loovad mingi atmosfääri, mingi keskkonna, sellised tugevad konseptuaalsed keskkonnad, kus sa tuled sisse ja täiesti nagu teises maailmas. Et need ma võin kohe nimetada. Algusest peale oli näiteks Henry Greeni ja Liisa Lotte Helme Telegram, kus galerii oli nagu mingi palmisaar või puhkus nii-öelda kuskil Vahemere või mingi Vahemere rannikul 30 kraadi sooja. See tähendab, et galeriis oli tonnide viisi liiva, bassein ja niiskus, troopika ja mis nad kunstnikud elasid sellel perioodil, magasid, elasid galeriis. Nendest on ka fotod säilinud. See oli totaalne keskkond. Siis näiteks Erki Luugi ja Tanel Randeri Uriaadi lõpp oli totaalne keskkond. Sellises... Plus see etendus, mida nad tegid, mis kuidagi lõid. Mis see oli päris näituse alguses, et see on vist kuskil lõpus. See lõi sellise mõnusa sissejuhatuse kogu asja, et seal oli heli veel lisaks ja see andis pimedus ja heli ja mingid veidrad. Nagu... Siin just kui igavesti elanud ja domineerinud mingid vaimobjektid. Siis Eike Eplik kahe näitusega, et väike oks ja tüdruk, kes kõike armastas. Väga suuke detailne ja läbitöötatud tõesti totaalne nagu ruumi olumine. Ja siis sellised veidi nagu vähem keskkonnad, aga siiski tugevad konseptuaalsed asjad, nagu kiva kaks näitust, isik näitust.
Ameerika protsess loss ja null protseduurid. Siis üks Moksi resident kunstnik, ameeriklanna Anna-Mari Rockwell, kes tegi näituse koostöös oma vennaga, kes istus vangis ja siis, et mitte hulluks minna ja mõistust ära pana hoida, hakkas valmistama sellist nagu pisiskultuure või pisiplastikat seebis vahenditest, mis on kättesaadav vanglas. Siis, ma jätkan sealt, mul ei nimetamata neid totaalseid nagu keskkondi. Tuletan meelde paberi. Siis džungli kuraatori näitus Aare Christmas Aare Vainetel oli nagu suur jõulupidu ja teosid olid ka niiviisi valitud. Džungli võib olla teoloogia tudengina mõtiskles natuke religioossest aspektist nagu nendele pühadele. Siis ka, mis mulle väga meeldis, oli Mihkel Gleisi ja Margus Tamme Horror Mirror, mille kohta Stiilrektor tegi sellise lahedas mingi videoklippi ka, kuidas toimis see install. See oli selline publiku ehmatamise publiku ehmatamine oli nagu seal konseptuaalselt seotud. Siis see pidi nii toimima, nagu see videos on näha. Võib-olla seda saab Indrekult kätte, see oleks lahe. Siis mingi noolegruppi asjad on ka suht sellised nagu ühtlased ja arvestasid ruumiga, ma mäletan, hästi seotud. Rebecca Ladyfest, muidugi sellised väga, vanemad 90-ndatest ka juba arhiivid on mulle võib-olla mõtunud. Videod Eesti feministlikust kunstist, need oli väga huvitav Tartus naas ja suhtes nagu tänud, et ta nüüd siis leidipesti raamis seda korraldada. Ja minugi ainsid välismaised superstaarid artist Kuku Nutiga seoses. Ilma artist Kuku Nutita mul ei oleks juba võimalus olnud nüüd siin eksponeerida. See oli tõesti nagu saavutus ja hea võimalus õppida, mis oleks võimalik ja mis on asja potentsiaal. Võib-olla räägime siis hästi praktilise poole, et kuidas galeriid on rahastatud sinu nii-öelda siin töötamise ajal, et kas see skeem on muutunud ja mis need nii-öelda, no et kuidas see süsteem põhimõtteliselt toimub? Kuna Kassa galerii on nagu kokkulepe ülikooli ja linna vahel, siis on kohustused nagu jagatud, et ruumi eest ruumi ja selle haldamise kulude eest vastutas siis Tartu Ülikool ja linn rohkem siis kattis projekti programmiga seotud siis jooksvad kulud.
mida toimus aastaid. Oli linn hakkas mitte ainult, ma arvan, et seal oli ministeeriumi pulka ka alati, aga pigem vähemuses, et suurem rõhk oli kui linna toetusel. Ja siis linna toetused hakkasid ühenema mingil hetkel, see tõttu Margus Kiis lahkus. Ja mina ajapikku olen selle eelarve niiviisi tasakaalustanud, et ülikooli poolt on see kogu aeg enam-vähem sama. Õnneks raamatupidamine ja kõik selline on üliõpilasmaja all, mis on hästi mugav ja suhteliselt efektiivne. Kõik on selle korras, et selle pärast ei muretsema. Ja linnarahastusosakaal on endiselt vähenenud aasta-aasta. See on fakt. Ja riigirahastus, see tähendab siis kultuurkapital ja ministeerium galeriiprojektide alt on tõusnud. Eraraha, ei tea, et oleks üldse kunagi läbi käinud. Ja piletitulu meil ei ole ja renti me ei võta. Kuidas oled kokku pannud programmi, et kas see on nii-öelda taotluste alusel ja kes teeb valikuid, et kas sa teed ise nagu ainuisikuliselt neid või sul on komisjon või mingi, et noh, kuidas see põhimõtteliselt see süsteem näeb välja nii-öelda sellest kõige esimesest punktist nagu viimase, kuidas see programm kokku saab? Teisel pool aastal kuskil oktoober-november on avatud konkurs, mis kuulutatakse välja. Laekuvad näitusprojektid, galerist teeb esimese väliku, tutvustab seda nõukogule, nõukogu kiidab selle heaks, või teeb soovitusi ja siis galerist siis võtab neid arvesse või mitte. Ja saadab kui siinkile vastused. Jooksvalt tehaks ikka mingi muudatusi või kunstnikud vastusel. Kunstnikud kas hüppavad alt ära või jäävad haigeks või mis iganes põhjusel, siis tuleb jälle ida asendus. Ja olen kasutanud võimalust ka olla kuraatori positsioonis, see tähendab, kui ma näen, mingid väga sarnaseid ideid, projekte, mis on tulnud sisse, mida võib-olla koondada kuidagi mingid uued, mis nagu täiendaksid teineteist ja nii siis olen neid liitnud üle ja kutsunud mingi kunstnik isegi lisaks nendele projektidele. Viimati ka mingi selline nagu kommentaar kuraatori projekt Rebecca Leidifestile, kus siis kommenteerisin seda esiteks seda feminismi kui nähtust Tartus ja selle olematust või selle positsiooni olematust ja siis kuidas Tartu kunstnikud seda tegevad või siis ennast nagu mitte feministiks nimetades, aga samas tegeledes mingite teemadega, mis lähevad selle diskursuse alla. Aga ja siis nagu ma ütlesin, päris selline ametlik kuraatori positsioon ei ole jõudnud veel nagu tööle hakata. Et põhiliselt siiani aastani siis 2013 kaasa arvatud nii nagu Margus ütlesin Open Call juba kinnitab. Margus Kiisi ajal oli tavaline, et galeriiruumides toimus mitu erinevat näitust.
et need saalid olid siis jagatud, et võiski olla näiteks siin kahes saalis üks näitus seal, teine näitus mõnikord oli kolm näitust korraga. Et sinu ajal minu mõttes seda traditsiooni on, et kas see oli selline põhimõtteline otsus, et mitte killustada seda ja kuidas see nagu... Ja see oli... Ma ei kasutanud seda võimalust või ma ei näinud selles võimalust, kui ruumid on killustatud, siis võiks nagu kasutada ka erinevaid näituse ruume. Sellepärast, et kunstnike tagasiside ei olnud ka nii väga positiivne. Võib-olla jah, sellised väiksemad isiknäitused. Ma tean, seda on raske täita, sest ruum on suur ja ta tahab sellist väga läbitöötatud asja, et üksiknäitused kannaksid. Ja see on võimalik. Näiteks Rauno Thomas Moss, igas ruumis oli üks maal. Need maalid olid nagu, nad töötasid nii hästi selles suvises leitsakus, nagu valges ruumis. Selline viim pilgem porno oli selle näituse pealkiri ja see töötas nagu, et sa ei pea täitma seda mahuga, et ta töötab konseptuaalselt täpselt sama vaadu või nagu nende maailma puhul siis ka selles ekspressiivsuses. Mis see viib suur? Seda uues mine. Või... No see on veel... Räägime siis pärast. Okei. Okay. Johan, kas sa tahad mööda minna siit varsti? Ei. Ei taha, okei. Okay. Aga galeriis toimunud ürituste sarjad. Et sul on, kas see oli ka sinu teadlik valik, et galerii identiteediga peaksid seonduma mingid nagu selged sellised ürituste kaubamärgid? Et või need niimoodi tulid lihtsalt juhuslikult mingite teiste algatustele või see oli nagu sinu poole initsiatiiv, et sa kutsusid need inimesed siia? Vist nii ja naa, et galerii, vähemalt Y-galerii on ka ju enne kõike olnud selline, esiteks ta on kõige nii linnaruumi avatud ja sellise hästi keskel, see on nagu voola kõik kokku ja see oli hästi kommunikatiivne nagu punkt vähemalt kunstielus, et need tutvused ja mis siin on sõlmitud ja mille tulemuseks on ka miski, mis nagu üldse miski, mingi nagu siis sündmus või produkt, et see on ju olnud viljakas. Ma olen olnud väga avatud. Järjepidevalt korraldas siin Mooste kunsti- ja sotsiaalpraktika keskus oma ürituste sarja, kus ta tutvustas residentkunstnike. Lisaks ma pakkusin neile ka võimalust võib-olla osadele residentidele, kellel on huvi kandideerida läbi avaliku taotlusvooru see näitust teha. Ja ka see on toiminud, et on nagu häid asju olnud. Siis Sven Vabar siin ka valvurina töötades peaks korraldama Topofoni, mille alt on ka läbi käinud väga lahedaid kohalike ja nagu välismaised artiste. Ja näiteks mitte Tartu nagu raamatu tutvustus. Väga sellised märgilised asjad on nüüd Tartu jaoks. Artiskogu on täiesti on ju eraldi. Ja meil mingid festivalid alaprogrammi. Eklektika kindlasti. Ja nagu draama isegi on siin mingid asju teinud. Ja mood performance tantsust küll mitte. Vist mitte. Aga noh, jah.
mingid festivalid on alati läbi käinud iga aasta. Siis no Expilisti selline füüsiline, siis mitte virtuaalne kohtumispaik on ta ka lisaks linnaruumile, et ka neile, juba Margus Kiis oli just avatud neile olles osa kulistist ja mina midagi. Võib-olla sa nimetad need inimesed, kes on siin töötanud ja kellena, et nad siit on hästi palju selliseid Tartu kultuurielule võib-olla selliseid märgilisi inimesi läbi käinud, just ka töötajatena, kas või valvuritena, et äkki sa nimetad lihtsalt need inimesed, kes nad on olnud ja kellena nad on töötanud siin ja mis perioodil võib-olla siin? Margus Kiis, siis kolorist 2004-2007, siis mina võtsin tööle Madis Katsi, kes oli, kes kellele meeldis, kui ta kutsuti koristajaks, aga ta aitas ka hästi palju muudes nagu asjades. Toitus installida, pildistada, asjalik pois. Siis pärast teda tuli Martini, kes oli sama asjalik. Kes lisaks nendele koostustele endale lugesin ka võttis mingi osa valvuriameti ajast enda kanda. Ja kui Martini ära läks, siis olid siin Joon Siiani, Sven Vabar ja Eeva Mustonen. Põhiliselt siis ka valvuritele ja enda ameti nimetus on juba pikem siis assistent. Assisteerides siis galeristi nagu kõiges igapäevases. Ja Tanel Rander siis kuraatorina alates, kuraatorina Problem 2014. See on kõik. Võib-olla siin asja, millest tahad äkki mõelda korraks, et mis võiks olla see sinu jaoks see galerii profiil nagu Tartu kunsti väljal, et kuidas sa oled nagu näinud seda, kuidas sa teiste näituse paikadega nagu võrreldes, kuhu sa asetud selles nii-öelda või mis on see sinu nish olnud ja milline on see tähtsus võib-olla no, et, ja kuidas sa oled ja kas sa oled ennast nagu teistega võrreldes kuidagi kujundanud, et näiteks, et sa vaatad, et noh, et kuna keegi täidab juba mingit ülesannet, siis sa teadlikult ei ole seda endale võtnud, et sa oled nagu otsinud võib-olla midagi, mis on nagu katmata või mida, mingit kunstnike gruppi, kellel pole nagu muud väljundit või kes on nagu näiteks mujalt kõrvale jäädud, et siis sa teadlikult nii-öelda no, oled neid nagu kutsunud kasvõi siia või teadlikult loon neile siia sellise mingi no, soodsa paiga või no, nagu sa ütlesid, et sa lasid Novakil maalida siin taga, et, no, et sa oled teadlikult nagu võib-olla mingi kunstnikkonna ees nagu no, hoolitsen teada kõige laiemas mõttes või neid nagu kuidagi. Mina oma tagasi võidlikuses ei saa selliseid asju nagu enda need ordeneid, mis on mina rinda panna. Et need on alati dialoogist, mis on alati kahepoolne, mis sellisest kommunikatsioonist nagu tuleb. Et loomulikult ma manipuleerin ja see võib anda tulemusi ja võib anda mitte. Et, ja tulemused on kõik blogis loetletud. Võib-olla tõesti jah, mitte sellised asjad, et kui ma olen öelnud ja promonud Taavi Noekit kui Tartu sildistanud teda põhimõtteliselt, antku ta mulle andeks, sildistanud teda kui Tartu seda skisofreenilist kunstnikku. Et tänu sellele on tal mingi nish, et ta maalis siin, et maalid jõuavad kuskile, et ta on nagu eksponeeritud kunst. Ja see on
suurepärane. Või näiteks Martini kaudu sisse tulnud, tõenäoliselt käib ka Markus Kiise, aga sellised boheem Tartu romantilised tegelinskid, Juka Kärman, Kompus ja Heinsa ja nii edasi. Keda ma ka väga ei tea, et nad kuskil nagu suurel ja esinduslikumal pinnal võib-olla on eksponeeritud olnud. Võib-olla üksikute teostena siin seal. Aga kui sa peaksid kirjeldama, et mis on nagu Y-galerii, mis on tema roll olnud siia maailm kunstiväljal, et kuidas sa seda kirjeldaksid või et... See on jälle samamoodi, et see roll ei ole minu välja mõeldud. See on alati selline, selline situatsioon, et see surve tuleb nii konkurentidelt. Ühelt poolt, kellega on vaja konkureerida ja teiselt poolt, kellega on vaja koostööd teha, siis surve tuleb linnalt. Surve tuleb valikust, mis tuleb läbi nende avalike konkursite, läbi nende kunstnike, kes tahavad siin eksponeerida, läbi kriitika. Tässä on kogu aeg sellist... Ja siis ta on kujunenudki selliseks suhteliselt interdistsiplinaarseks kohaks. Et kui üliõpilasmaja nagu põhikirjas ametlikult on üliõpilasmaja tegevus, mille alla kuulub siis ka galerii, defineeritud kui enne kõike üliõpilastele suunatud ja nende huvi kaitsvalt, siis teisena õppejõud ja muu võib-olla selline ametkond ja siis linn, siis seda ei saa näha nii kitsalt, et okei, kunstiga meil ülikoolis tegeleb maali osakond ja miks mitte, näe Viljandis on ka kultuurikoolis, vaid see on olnud alati ja minu põhimõte ja nagu joon, millest ma lähtun, et siin teevad oma esimesed nagu väljaastumised just noored kunstnikud ja kunstitudengid. Ja need käivad vaatamas samamoodi noored inimesed, üliõpilased, siis enne kõike. Et see on selline nagu infovahetus, mis toimub noorte põlvkonna siseselt põhimõtteliselt. Siis saavadki öelda vanemad põlvkonnad, et võib-olla nad tunnevad ennast siit välja jäätuna, aga see ei olegi nagu nende kommunikatsiooni võrra, et see ei ole selline esinduskalevi, vaid siin nagu mõeldakse ja õpitakse artikuleerima läbi kunstipraktika, ma arvan. Ja see tõttu ta on tihti põlvkonna keskne ja nooremale generatsioonile suurit. Et võib-olla vanemal põlvkonnal oleks seda väljundina siis, kui nad eksponeeriksid ka midagi, mis on seotud võib-olla pigem tööprotsessiga või mingi köögipoolega, et nad annavad edasi mingit teadmist ja kogemust. Et selles mõttes ei saa vaadata kitsalt seda niimise akadeemiliselt ülikooli poolt, et me teenindame siis kunstiüliõpilasi. Need on ainult käputäis ja neil ei saa panna seda koormust, et nad täidaksid terve aasta programmi, mis sellest siis öeldud oleks. See on huvitav, et sa mainisid seda, et Y-galerii ei ole esindusgalerii. Millega ma olen nagu nõus. Aga huvit on see, et kui Y-galerid loodi, siis mitmed teiste inimeste käest ma kuulsin, et just Y-galeri tekkimisega oli selline väike lootus, et Y-galeri, kui on profit galerii, siis et sellest võiks saada selline nii-öelda esindusgalerii Tartu mõttes, et kes ei pea siis eksponeerima sellist nii-öelda müüdavat, võib-olla tihti sellist publiku maitsele vastu tulevat kunsti, vaid pigem just siis nii-öelda selliseid tõeliselt nagu
just selliseid nagu ükskõik mis meediumites töötavad kaasaegsed kunsti, mis siis oleks heal tasemel. No, mis minu meelest ikkagi ka iseloomustub Y-rekit endiselt, on, aga no, et just, et huvit oli see, et teised inimesed ütlesid, et Y-kalärile pandi just see lootus, nagu ta oleks esindus. No, see on huvitav. No järelikult, mis on ta mööda? Ma võin kuulata ja... Ei, mine minuti, see ei käia. See on lubatud. See on hea kuulda, mina enda sellest midagi. Et järelikult need inimesed, kes on siin olnud enne mind, on valinud mingi teise tee, sellepärast, et ma ei näe nagu seda ambitsiooni. Ma ei näe seda. Palun osutage sellele. Niiviis võtke käest kinni ja osutage sellele, et näed, see on see, mida me tegime. Ja teiseks, ametnikud on vahetunud ja nende jaoks tuleb just praegu minu mõelest kõik otsast peale seletama hakata. Mul oleks super ja meel, kui see lootus on endiselt galeriil. Ja mul oleks super ja meel, kui nagu ülikooli sellise nii administratiivüksus, kui see loominguline akadeemiline potentsiaal nagu kasutaks galeriid rohkem esinduspinnana. Aga kuidas sa selles kontekstis Y-rekit võrreldes noorusega näed? Et nooruse galerii puhul on just see, et koolijuhtkond väga teadlikult kasutab galeriid esinduspinnana, et seal toimuvad aktused, seal toimuvad esindusnäitused, mis ongi seotud kooli sisseastumisega. Ja noh, et see kool kasutab seda galeriid väga selgelt enda sellise tutvustamiseks avaliku pinnana, et aga Tartu Ülikool, noh, ilmselgelt, kuna maaliosakond on suhteliselt selline marginaalne osa ülikoolist, et siis no kunst ei ole miski, mille kaudu see nii-öelda 20 000 pealine ülikool ennast siis võib-olla tutvustaks avalikusele. Et kuidas sa näiteks, no, mis on sinu, no, ütleme, et noorus on võib-olla kõige lähedasem see formaat Tartu kontekstis Y-kile, no, see nii-öelda kooligalerii nagu siis kontekst. Et kuidas sa ennast võrdluses sellega näed? Sa tuled uuesti küsima, et see taas ma võrdleksin nooruse ja nende ambitsioonidega. Jah, et, no, et nooruse puhul see töötab nagu see, et kool näeb seda just galeriid oma esinduspinnana. Muidugi kõrge kunstikool ongi kunstikool ja see nii-öelda galerii kaudu avalikusega suhtlemine ongi tegelikult loomulikum. Mm-hmm. Aga et millised oleks siis sinu ootused nii-öelda ülikoolile, et kuidas ülikool siis nii-öelda avalikusele vahendaks end läbi galerii, et kas see peaks olla suurem ja millisel kujul sa seda tahaks? Aga see ongi hoopis teist moodi, mis siis, et nagu kool on kool, aga meie rahvusülikool ka defineerib ennast kuidagi ja ta tahab olla ka rahvusvahelisel tasemel väga heas nimekirjas ja ülikoolis tegeletakse nagu selles mõttes hoopis teiste asjadega, kui tegeletakse kunstikoolis. Ja järelikult nagu ülikooli galerii funktsioon on hoopis midagi muud. Et, ühest küljest, kui see oleks üliõpilasi kaasav näitusprogrammi, siis ta jah saab olla kuidagi seotud akadeemilise tööga, võib-olla hobidega. Teisest küljest see ongi nagu midagi tutvustav, kultuuri tutvustav ja kuidas kultuuri üldse suhestuda. Et iga uus aasta jääb, kes tuleb, et ta õpiks nagu kultuuri kogema ja vastu võtma võib-olla jah, suhestuma, et kui me räägime alati sellisest haridusest, et kui inimesed ei saa kunstist aru või kuidas keskkoolis õpetatakse suhtumist või selle vastuvõtmist, et see on nagu ajast ja alust ja nii edasi, siis ülikool nagu kõrgharidusena
võiks ju ka seista selle eest, et see kultuuri põlgus või võõrandumine kultuurist, elavast kultuurist ja elavast kultuuritegelastest, et seda lõhet mitte nagu suurendada, vaid vastupidi, et milline oleks see galerii ja selle sisu, kus rektoraat julgeks uhkusega sisse astuda, et see oleks ainult, ma ei tea, rocki mängu, nad nina püsti uhkusega sisse astuvad, vaid et see oleks ka näiteks üliõpilasteater ja galerii. Et milleks seda marginaliseerida, et milleks kultuuri kuskile keldrisse toppida, nagu see näitab. Ja see näitab suhtumist, et ma arvan väga hästi. Aga kui siit edasi mõelda, siis hetkel galeriil puuduvad oma uued ruumid. Et mis, kui sa saaksid valida, mis kohas valiksid? Kas sa valiksid just sellist Y-galeriile midagi raekoja platsi ääres või sa mõnes mõttes eelistaksid midagi kõrvalisemalt või et noh, et kui sa saaksid nii-öelda noh, fantaasiaprojekte, et kus sa näeksid Y-galeriid kõige ideaalsema kohana? No, mul ei ole mõtet fantaseerida, et ma tean, ma olen sellel kogu aeg ma tean, mis on ühe või teise koha eelised ja kui mingi koht valida, siis millega tuleb rohkem tööd teha. Et ja ma suudan ainult nagu mõelda ratsionaalselt, et kui see oleks Rüütli või Küüni tänaval, ei oleks nagu publikuga mitte mingisugust probleemi, et olgu seal seinas siis mis tahes. Et olgu see väga kriitiline, väga obskuurne, kidise midagi aru või väga selline tordiga näkku, naljakas, ühesõnaga mis iganes, see oleks nagu alati rahvastatud see ruum. Ja see töötaks kommunikatsiooniplatvormina ülihästi. Aga seal see pinnad, nagu me teame, on kõige kallimad, võib-olla ka see tõttu väga väikesteks ruumideks jaotatud. Seal on nagu alati see raha küsimus ja kättesaadavuse küsimus. Aga mis sa arvad, kas Y-galerii kaotaks midagi oma sellest nii-öelda identiteedist, kui ta oleks järsku Rüütli ja Raekoja platsi nurga? Ei, mina ei põe sellepärast. Miks? Sellepärast, et iga koht defineerib kuidagi seda programmi, see ruum, et midagi ei ole teha. Et see ruum võimaldas mingeid ühtesid asju ja mingi teine ruum tähendab hoopis teistsugust programmi. Võib-olla isegi nende samade kunstnike poolt hoopis midagi teistsugust, kes siiani on olnud nagu kaasatud. Aga kui ta oleks kuskil mujal, kuskil ülikooli pindadel, Toomemäe nurga taga, siis on kohe läsi see publiku kaasatuse küsimus ja siis kunsti suuruse ja nagu et kui märgata mis tööd peaks tegema siis, et siis olla on märgata, et kes tuleb kolmandale korrusele. Et siis see programm peab olema selline väga võitev midagi, võib-olla väga midagi Tartu vaimule mõeldes. Et siin see intelligentsi rohkem kaasata, et kus ei astu inimene tänavalt nii palju sisse, vaid ta on selline, kes otsib kaasamõtlejat rohkem. Ja mingit sellist sügavamat ja tihedamat dialoogi publikuga. Margus Kiis hakkas galeriid pidama 2004. aastal. Siis ta ütles, et tema jaoks oli väga selgelt eeskujuks Hobusepea galerii, mis oli siis natuke varem avatud Tallinnas. Just selle näituse sageduse mõttes ja selle profiili mõttes, et näidate väga laia spektri kunstnikest. Aga kas sina näed ka
mingid galeriid omale selles mõttes, kas mõttekaaslasena või eeskujuna või kellega sa nagu tunned, et sa ajad sarnast asja või kellega sa nagu tunned mingit sidet, mis tahes siis tasemel, et sa lihtsalt tunned, et teile on mingi sama missioon või sama eesmärk? Ei ole niimoodi tunnud, et tõenäoliselt see eeskuju oli sellepärast, et siis see eeskuju oli tingitud sellest, et võeti kindagi eeskujuks lobitöös ja projekti tutvustamisel ja prooviti seda, aga see Tartus ei tööta, miski ei tööta nii Tartus nagu võib-olla kuskil mõjal on nagu standardid ja minu kogemus näitab seda. Et siin ollakse midagi väga oma sellises. Ja siin on väga selge aru saa, mis on erinev nagu mis erinev mingist järaohidest, mingitest standarditest. Kas tahad midagi veel öelda? Kaleri kohta ja tuled, et see on midagi olulist on veel. Ma ei tea, kas Margus Kiis rääkis ära see, et kuidas oli see... Loomine. Jah. Selle ta rääkis ära. Noh, see, et kuna tema oli sellega nii-öelda seotud rohkem. Et... et ma ütlen, et kui sa ei taha otsust midagi öelda rohkem, et siis võtaks äkki selle üldise nimekirja, kus sa siis saad nagu... Noh, kirjelda lihtsalt neid teisi galeriisid, et ma ütlenki näiteks Raali galerii või... või kunstnike maja, et siis lihtsalt nii-öelda et lihtsalt siis nii-öelda no, aga noh siis on väga küsima noh, Raeli galeri võib-olla kõige lähedasem on olnud Tigrekile ilmselt et ise loomustada jah, et räägi seda, et mis oli sinu jaoks selle galeri tähtsus miks ta oli oluline, kas ta oli oluline sinu jaoks ja kuidas sa seda programmi ise loomustaksid, et mis ta sinule nii-öelda andis ja mis olid sinu jaoks võib-olla need mingid meeldejäävamad näitused või kuidas, kas sa näiteks tunned, et no, et mis tema nagu see roll on olnud lihtsalt Tartu, miks ta on nagu oluline projekt? Ja Raeli galerii oli selline projektiruum, kus ma vist käisin vaatamas kõiki näituseid, tõesti loodan, et ma jätan midagi vahele. Et Rael ise nagu kuraatorina on nii kaasahaarav, et sa oled mõnes mõttes nendega seotud, nende projektidega, kas või siis juba, kas või ainult mentaalselt, et kui ta küsib mingit nõu või otsib tagasi seda, et siis see on kuidagi haarab kaasa ja siis sa loomulikult lähed sinna seda vaatama, et kuidas see lõpptulemus välja näeb. Et selles mõttes tema on ja mõttekaaslane selle koha pealt, et galerii on kommunikatsiooniplatvorm, et tema tõi minu jaoks selle teadusesse. Et ja ta on alati oma praktikas selle eest nagu seisnud. Aga kas nii-öelda Raeli galerii sulgemise järel sa tundsid, et sa muutusid või noh, sa tundsid, et ka Y-galerii peab mõnes mõttes mingeid tema asju jätkama, mis olid nagu sinu jaoks olulised kunstid? Ma ju algustasin, siis algaski koostöö Raeliga, et ta oli nagu Villa Pallaristus ja milline potentsiaal on laokil. Milline potentsiaal on laokil? Oleks rumal nagu see viisi jätta. Aga üks asja on see, et nagu teie vahel koostöö, aga kas hakkasid Y-galerii programmi koostamisel lähtuma mingitest teistest asjadest, näiteks, et sa tundsid, noh, et Rael tõi oma galeriiga mingid teemad sinu võib-olla teadvusse, mida sa saaksid hästi teadlikult võib-olla ka otsima nagu enda galeriis. Mitte teemad võib-olla, mitte nimelt teemad, vaid see, kuidas suhtuda ja suhestuda, et nagu kuraatoriks ei õpetata kuskil, et need teadmised antakse üle ja nagu ma ütlesin, et see võime, kuidas tema teeb koostööd, kuidas ta seob niiviisi inimesi,
see on nagu see on suhteliselt läbipaistev, arusaadav, loogiline. See on muidugi vaieldav, et kui sisse võib sõita ja nii edasi ja nii edasi, aga see oleneb ka inimloomusest, kes kui palju sisse sõidab. Et see põhimõte, et sa nagu väärtustad seda ja väärtustad koostööd kunstnikega ja publikuga. Et see vahendaja roll on väga oluline. Et pigem see, ja kuidas teha tööd. Ja noh, loomulikult ta julgustas ka mind. Nii võib-olla proovida, et ma prooviksin ise kureerida, et ma millele pöörata tähelepanu, nagu kuidas avaliku kuvandit sellist nagu konstrueerida. Et, jah, need on asjad, mida, mis ei tule iseenesest. Suhtes Tahtsin tegi programmi kohta öelda mõne näituse kohta, mis sinu jaoks oli eriti oluline, mida sa tõstaksid esile sealt näituse programmist, mis Tartus just toimus. Aga samas sa oled ise ju osanud ka kunstnikuna Raeli näitustel, et võib-olla sa räägid sellest poolest, et kuidas oli kunstnikuna töötada Raeliga? Ma vist otseselt mitte tema näitustel, kui ma ette mäletan. Pärnus vist mingi näitus? Laansalu oli siis kuraator või kaaskuraator. Ma sain nukke nagu peapesu, mis ma raelnud sain, oli see, et kunstnikud ei ole ise kohal, mis toimub, umbes sükkes sõimav telefoniga. Aga ma vist tolel päeval tõesti ei saanud Pärnu sõita, et kooli tõttu on kuidagi. No see on õige, nagu ma ei vaida vastu. Et kui nagu kunstnikud ennast juhita, keda siis veel peaks huvitavad, jah. Ja ma arvan, et ta on selles mõttes, ta on võib-olla kohet ebaõiglane, aga võib-olla ka väga õiglane. Et oleneb, kui kitsalt vaadata. Võtame järgmise, kui tahad veel midagi öelda. Võtta, mis noorus on. Ja noorus. Ma arvan, et tal on oma kohal jälle. Tal on oma koht ja oma nish, mille kallal muidugi tuleks tööd teha. See on ju, see on ammu teada tõde, et mida rohkem otsustajaid, seda suvalisem see kõik on midagi. Kuraatori positsioon on alati tugevam ja kõnekam. Aga noh, noorusel on aega, võib-olla kõike proovida. Võib-olla ka kõik nagu mõtlevad tagasi sidele ja teevad oma järendusi. Aga nagu kuidagi ma olen aru saanud, seda on jah võtnud selle disainigaleri mingi suuna koolina tervik. Täiesti täitmata nüüd tõttus. Lihtsalt võib-olla ekkaga konkurentsis tulevikus kitsas. Eks aeg näitab, aga pind on nagu fantastiline. Töötab ma arvan, kuigi no, vahest võib meid igav ja suvaline. Ja ma ei tea, kui kaua neile seda anteks anda. Aga samas on koolikaleri ja ma tean koolikaleristina, et õpilased peavad nagu õppima. Et tuleb teha mööndusi.
sina tead sellised kohas nagu Tamtam Dance midagi? Tean, et Meelis Kaldaru ja Taavi Novak on midagi sellega sõltud. Ja et kus ta vist oli sellised üks Tartu vanemaid maju, see on Lõppa peal keldris. Aga see on enne minu aega, et ei oska kommenteerida. Tartu kunstnike maja. Aga ta võib sulle sellest rääkida. Ta soojub sellest minu siia maa. Tartu kunstnike maja. Loomulikult Tartu kunstnike liidu esinduspind. Viimasel ajal mitte nii väga Tartu kunstnike esindal, et võib-olla ka laiemalt seda programmi koostab. Alati olnud ja alati jääb tõenäoliselt. Aga kuidas sa seda näituse programmi hindad? Kas sa, noh, ütleme nii, et tal on kindlasti oma funktsioone esindusnäitustega ja ülevaatenäitustega, et juba pinnaliselt seda ei ole võimalik mõelda teha. Aga kui nagu adekvaatseks sa pead näiteks seda ülevaatenäituse formaati tänapäeval, ja kuidas sa, nagu, kas sinu jaoks see programm on huvitav või kas sa jälgid seda nii-öelda regulaarselt? Jah, see on, tal on ja oma väga positiivsed ja siis sellised positiivsed küljed ja siis sellised küsitavused ka, loomulikult nagu igapinnal, et mõnes mõttes ainuke selline MTÜ-na tegutseb esinduspind, Tartu kunstnike esindav, tohutu jälle potentsiaaliga, oma kinnisvara, renditulu. Aga suhteliselt sellise hea taseme laiapohjaline programm. Aga vähe selliseid suuri, massiivseid, rahvusvahelisi näituseid, kuraatori näituseid. Peab olema reklaam kogu see. Sa arvad, mina oma väikses eelarves panen nätsuga plakateid akna peale juks, aga nemad ei saa seda ju, ei pea seda tegema. Tutame edasi või? Jah. Tampere maja galeri. Mul on üks helge mälestus sellega. See oli Lauri Kulpsu esiknäitus, mis oli... Ma tulin kuskilt ala Istanbulist või otse peagu sinna. Ja tulin seal sellises väga tartuliku avamisel, kus tuli kiselt talve, jalanud jalast ära võtta ja sokkidega alla istuda ja keegi umbes mängis kas gitarri ja vist pakuti teed näiteks. Ja Lauri ise selline tohutult soe tänane tuli. Et see on mulle hästi meelde. Laste kunstikooli galeri. Nurga tapune. Ma saan aru ka, et korporatsiooni... Mõnes nagu võõrad omanikul kuulun, kes kohe peal nii kehtestab ennast, et sa ei saagi ennast reklaamide nähtavaks teha. Sõike nii ja naa. Valik. Aga tõenäoliselt jälle on seal midagi olulist toimunud, täiesti sellised huvitavad, aga muidu kuskil peidus olevad kunstnikud, kes on väljundi saanud. See on alati oluline.
ikka mitmekesisus üldpildis. Ja lootused muidugi on uuel galeristil, kes siin teel asunud. Ja uue asjalikuma rektoriga, kellel on mingi ambitsioon. Vähemalt mul kuulub. Tartu Ülikooli raamatukogu näitas ju paigana. Nii see kohvikupind kui siis see ülemine pind. Kas see on sinu jaoks mingil hetkel olnud üldse oluline? Ja kas sa oled seda jälginud ja kuidas? Et 90-ndatel näiteks kui ei olnud nii palju selliseid galeriipindu, nüüd kunstnikele kätte saadud, siis mingi hetkel oli väga oluline. Et see tõesti esinesidki mingid tippkunstnikud Eesti mõttes. Ja nad olid ise huvitatud oma näituste tegemises seal, sest et seal see programmi ei ole kunagi koostatud juurde kutsete või taotlusvoorud alusel, vaid alati, kui kunstnik avaldab ise soovi. Et siis mingi hetk need kunstnikud ise nagu siis nägid seda atraktiivse pinnane. Aga kuidas sa nagu tänas, et noh, oma nii-öelda Tartus oleku perioodil seda oled näinud, et kas see üldse on sulle nagu pinnana nagu kuidagi toiminud sinu jaoks? Kas sa jälgid seda? Ma olen seal ise eksponeerinud Indigo, mingi kuraatori projekt. Kummaline muutus oli tudengina, aga ei, ma ei ole absoluutselt koridori ja foieneituste poolt. Et võibolla need kunstnikud, nende jaoks oli see lihtne, kui nad ainult vajasid seinapinda, mida see pakub. Aga kui me kõõte kas või ette praeguste päästamendi nõuete juures midagi sinna väga kuskile keset ruumi panna või et see kaasaegne kaasaegne kontekst, ma arvan, ei ole sobiv. Samas, nagu neil on ju väga asjalik mingi arhiiv või kogu, isiklik kogu, et ülikooli sellise pinnana jälle mingi potentsiaaliga, no mitte ruumi mõttes, vaid just sellise sisulises mõttes, et tegeleda jälle sellise ajalooliste näituste ja mingi kaasaks kunstipinna raamatukogu. Seal on täiesti mingid, mida ainult päästavad, või näiteks heli on ju täiesti, heli on tõenäoliselt lubamatu. Ja palju piirangud, et ruum peab olema vabaks kasutamiseks, kus saaks teostada võimalikult palju. Sellised galeriid, kus ei tohi seina auku poolida, on kohe nagu mingi mis sa sõed? Nagu invaliidid või? Mingi puudega. Elitaar kunstisalong, hakkad sa kuidagi kirjeldada see Mikkeli galerii. Ülikooli ajaloomuusioon. Seal kohati toimub mingid asju, aga noh. Viimati käisin Ramadamas Mossi jälle vaatamas ja see on vist oli aasta kaks tagasi. Ja olen käinud vaatamas kartsa. Jällegi potentsiaaliga. Olen kõik inimestest, kes on tööl ja nende võimekusest. Kelle? Võibolla oleks, praegu veel natuke aega, äkki räägiks sellest rahvusvahelisest konverentsist, teaduslikust konverentsist lihtsalt. Noh, et see on niikuinii materjal, mis huvitab, et kui me juba oleme. Et lihtsalt räägi, kus see idee tekis, kuidas sina sinna juurde sattusid, kas oli kohe seal juures ja siis mis see on juurde, no mis see tausta lugu sellel oli, et miks see üritus üldse sudinud? Jah, ma olin kohe seal juures rahvusvaheline konverents, teaduslik konverents. Väidetavalt selle idee taga on Erki Luuk ja Bartolome Hall. Ja kaasa korraldajatena
tegime kaasa Toomas Tetlov ja mina. Esimene oli aastal 2008, nii et Wikipedia artikkel ei ole täpne. 2008 on isegi dokumenteeritud ühes Cheesis. Andreas Vee kirjutas sellest. Ja see toimus seal majas, Rossi, mida iganes, kuskil audikas, kolmanda korrusel. Ja alati on ka rahvusvaheline tuleb, sest alati on kaasatud üks rahvusvaheline ettekanne, et see on tingimus. Ja 2009 ma minust väga jälle. Väga potentsiaaliga, teha midagi väga lahedat. Ja 2009, kui ma korraldasin Y-galeriet Tartu kunstikuud juba siis nimega artist kukunud, sain võimaluse korraldada selle ülikooli aulus. Siis ta läks lahti sellise suuremana, suur üritus, kus dokumenteeriti, et nendest, sellest aastast alates on see UTTV videosalvestused üleval tänu Ove Maidlale ja meedia osakonnale, mitte meedia osakond, multimeedia keskus vist. Ja siis pärast aulet siis raamatukogus, Tartu Ülikooli raamatukogus. See on selline teadusliku ja kunsti piirimaal nagu ise organiseerib. Meie korraldajatena ei sekku väga ettekannetesse, et me teeme oma valiku ka eelkonkursiga abstraktide põhjal, et me ei vastuta nende ettekannete eest, kui neid ellu viiakse. Et kunstnikel või siis teadlastel on suhteline vabadus, seal on mingi tingimuse, loomulikult ülikond, mis on ainuke tingimus. Et pigem formaalsed tingimused. No, väga formaalsed tingimused. Nagu igal konverentsil, see ei ole nagu mingi erand. Mis minu jaoks ongi see potentsiaal, on see, et teadlased või üliõpilased, kes on ju mõtlevad inimesed ja kes ja need hetked või hetked, aga mingid ideed, mida nad teavad, et akadeemilises maailmas ei ole võimalik avaldada, millega ei ole võimalik välja tulla. Ka sellised, ma ütlen, loomingulised või sellised väga piiripealsed asjad. Seda saaks rohkem ja kasutada ja julgemalt. Ta ei pea olema selline, see ei ole nagu iroonia. Või nali mingi selline palaga, et mul on vast kahju, kui mõni kunstnik seda sellena kasutab. Et see võib olla väga radikaalne ja kriitiline teisest tõus. Ja samas nagu mul on kahju ka see, kui seda nagu niipidi võiks kuritarvitada. Ka korraldajatele väga selline riskantne formaat. Mul tuli vahe peal Y-ga üks küsimus veel. Et selles müürile intervjus või vestlusringis, mis me tegime, siis sa tõid välja, et võibolla sa juba natuke hästi põgusalt viitasid ka sellel, aga võibolla sa räägid natuke põhjalikumalt, et galerii ei paku noortele kunstnikele ainult siis neid nii-öelda seinu, kuhu siis oma töid nii-öelda sisse panna või millele riputada, vaid ka seda teadmist, et kuidas näitus teha, et kirjeldaks seda tööd, et noh, et mis see nii-öelda Y-galerii nii-öelda, kuidas
kuidas ta siis suhtleb või mida ta nii-öelda õpetab noortele kunstnikele või mida sa pead nagu oluliseks neile siis nagu anda selle näituse kogemusega koos enda poolt? See ei ole nagu mingi loeng, on ju. See on midagi tegelikult, mis tuli meelda, mida Raega mulle õpetas. Et on keegi galerii või projektiruumi poolt, kes küsib küsimusi, kes nagu sekkub selles mõttes kunstniku tegevus välja, mõtte välja sinna. Ja küsib, et mida sa sellega mõtled või et ma ei saa sellest su tekstist aru, mida sa tahad mu seinal panna. Võib-olla vaataks selle koos üle. Või näituse kujundus elementaarne, et teadaolevalt ja praktilisest kogemusest tulnud teadmine, et võib-olla kunstnikud veel viimase minutil enne avamist nokitsevad midagi ja hea on, kui kõik on valmis. Aga kes see siis nagu selle idee kommunikeerimisega tegeleb? Just see sama tekst või plakat või su avamiskõne või intervju pärast või kriitika või kuidas nagu, kes see nagu jah avab seda või seda, kas sa tahadki, et see on niisugune tumm, et teosud räägivad enda eest nagu ei pruugi, et ei pruugi absoluutselt. Ja juba sellised asju räägib kunstnikuga, noore kunstnikuga. Ta võib-olla mõtleb nende asjade esimest korda elus. Võib-olla ta ainult abistab selle pärast, et kuidas saada valmis. Et ta saaks aru sellest vastutusest. Et kui sa lähed, et see on avalik ruum galerii, et sa lähed, see on sama, mis sa lähed tänavale nagu karju midagi näiteks. Kui sul on lipp käes ja sul on midagi öelda, sul on loosung käes ja sul on midagi öelda. Või sa, noh, et sa samamoodi sa vastutad selle tulemuse eest, see ei ole nagu mingi suvaline. See ei ole nagu egotrip või sõike libidolaks ainult. Või tahan kuulsaks saada. Okei, see võib see olla, aga see võib-olla jääbki sinna ja sellest ei saa kunagi midagi rohkem või enam. Et minule endale näiteks piisas ainult sellest küsimusest, võib-olla kui raal minu neid asju küsis või need esimesed koostööd, mida mina olen teinud teiste inimestega, et hakata sellest aru saama. Et see on kindlasti protsess, kui see on kõik saama. Et ühe korraga seda ei saa või kõik aru saada oleks teha. See on miski mingi karm nagu peapesu, mis jääb sulle meelde võiks ajaks. Nüüd on nii-öelda trauma. Ja sa ütled, et see on su meeles, et ma vastutan. Aga galeristina, kui tähtsaks sa oled pidanud seda, et Y figureeriks meedias, et kas sa oled selle jaoks eraldi tööd teinud, näiteks ise utsitanud kirjutama või teinud ka näiteks sellist tööd? Et noh, et see galerii oleks hästi teadlikult nii-öelda pingutanud, et galerii oleks jäädvustatud mingite selliste meediakanalite kaudu. Jah, ma olen pingutanud, olen kutsunud, olen maksunud bussipileteid kirjutajatele. Loomulikult see on osa minu tööst, et ei saa teisiti. Ja kuna see on osa aruandusest, osa usaldusväärsuse ehitamisest, mis ma tahan öelda, et see, kui ma bussipileteid maksan, siis ma ei ütle nagu kriitikule, et see ei ole nagu manipuleerimise koht. Et olen saanud bussipiletid teist ka nagu kriitika, et mis see on lahe. See ei ole nagu selline kallutatu, see ei ole seal küsimus, kui kedagi see huvitab. Oluline on see, et kunstnik saaks tagasi seda, publik saaks kaasama jääda ja et
heaks märk. Ja et kunst ja ajalik oleks jätkusult. Ja nii edasi, ja nii edasi. Ja ma olen selle eest hoolt kandnud. Mingil hetkel rohkem, mingil hetkel vähem. Kui ma tean, et see kunstnik ja see nii-öelda kriitik või mõtleja sobib kokku, et on match, siis selle on tegi mõeldus, et teed selle lihtsalt ära. Okei, aitäh, Laura. Tahad seda?